nachhfuil a brí agus ní orsa bhí an dom agus do brí se dá go blam tá se mílte am an dom nachhfuil a brí. Dúirt is mis stuff an a far som so arás is studio hain I glas Lurgan me Cheol Thú chlár eile gan tra sin agus nis tá duna cinint der bhanam Angela an seo agus Angela inis gom cé ó hain? It's mis Angela is as California mé agus táíonn seo fáin saora so. Agus tá tú ag fólam Ghaeilge agus peachasús coppla rud bhfuil? Tá bhí mé I Cúrsa in San Gaeilge fá mísa agus an sin tá mé teistil so. Teistil a fud na háta seo. Bhá agus cé go fad is atá tú an seo in éidir is ag fólam Ghaeilge? Bhí mé fóm Ghaeilge fá ceithre bliain? Ítach agus an ceapan tú go sé dachar? 6 dachar féidir I mean is tanga hiomlán difriúla? Is se agus níl mór an deisina a bhí cleachta I Meiriceá so tá sé sin an dechar. Agus tá tú I ceol inis céimiid blin chusa tú I ceol nar bhí tú inis? 6 bliain stig. Cás a gitar gunnaí? An gasan tú éon ó deile? Chas mé piano gotí for mé an guitar so. Bhórtún guitar. Tú casan is le 6 bliana. Agus tá coppla óran is tá óran an Ghaeilge at? Tá. Cá bhórtú an ceann sin? Formation as an Cúrsa sa Gaeilge is as Cainéal an náran so. Ítach agus cén tanamtá Tá mé mohí. Tá mé mohí. Ok, seo Angela me Cheol Thú studio hain I glas Lurgan le tá mé mohí. Gur míle maith. Tá mé mohí ó dairí an gealach a ré I cuirteanna síos gan cí is sa fadú go ggé Tá bunú an tíonaí is tá mise lom hain Tá na colaí Stan síl in golah ach mé Ach man an déag do bhéil do bhaile súr Do hiúlgar an múlé far réig mé átus is súr Le cuaid do ní léirdom an bailach a hiú Is a chara mo chléib tá na sléib idir mé agus tú Casúb an siad dom hís ag lisbel an á Tearí mé tí an scuile glas bicrá Is dúirt sí ó sí se le mira san into sá Nuair a héad sé fan chrí chascíte as go bra Tá mé mohí ó dairí an gealach a ré I cuirteanna síos gan cí is sa fadú go ggé Tá bunú an tíonaí is tá mise lom hain Tá na colaí glé
see.